ha iwi jia trah kari wa da jia ha ka 15 tarik uni u bnai chnong Sumer Ri Bhoi, heiwa kawi ka truck da lai ko wow trah ya kawi ka kari Mahindra Thar, haduh wa katai ka Thar da siat ko cha kawi ka dukan iwa da pra phrai. Wei hadien ini kani ka truck da lai trah ko sa kawi ka auto rickshaw wa em number ML10C 8814, kawa em harud surok. Ini toh wa da jia hei jan miet heipor kamwa 4 baje, wei katai ka Thar toh kawa em number ML05 AB 0028, kawa yah da u tre deiwa emlang wa ki paralok yong o, kiwa dang sangeh harud surok yow thied tiar, wei kani ka truck wa em 12 chka toh kawa em number NL01 N 5423, kawa da pynher bha kawa wan neiliang Shillong yow lai cha Guwahati. U tre ka Thar toh wa tip kam u Dapbor Syiemliong, uwa chong wa sah ha Mawlai. Wei ya katai ka auto rickshaw da man tre da u Gentleman Thangkhiew, uwa chong wa sah ha ka chnong Nongpoh. Tangwa i pyrtuit u yah ym pu tip. Neite ka truck da man tre da u Umar Shankar Singh, wei ya katai ka truck da e wow pynemkam da ka Friends Transport Company. U tre ka Thar da tip wa hapoh ka kari u da emlang ki le ngut, wei kani ka truck da wan ko wow trah ki nadien haduh wa siat ki chapoh kawi ka dukan, tangwa da em bha wym em jia iwa sñiawsih ya ki, leit nei takha, malu mala, tangwa ya uwa em hapoh ka auto, haduh katni dang em wei chah sumar. Heitoh wa ini da lai ujor da ka FIR ha Umiam Police Station pyrchah ya katai ka truck, hadien wa u tre ka truck ym bien wow bah khlieh i mynsaw yong ki bru, i sih ki kari wa kamjooh i dukan. Da khana ki leh wa ini i rukom trah kari da jia bha i ha kini ki surok neidaw wa kiwa yah kari toh kiwa muaid, wei da pynbat ki leh wa uni uwa yah ya kani ka truck toh uwa da muaid. Neiliang yong ki da kyntu ki ya ki bor pulit wow chimkhia ki ya ini kam, khnang wym jia ya kiwi won, wei da kyntu ki leh ya ki pulit wow pait bniah bha ya kam ini, wa yah kari deiwa muaid, yow leit nei jia wa sñiawsih.